Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang di channel saya yang menayangkan cerita, hiburan, dan dunia tutorial untuk Anda semua. Selamat menyaksikan. Kembali lagi di channel saya Askar04. Kali ini saya akan mencoba memasang pas konektor fiber optik. Langsung saja kita akan mencoba memasangnya. Pertama, kita akan mencoba memotong. Saya akan mengambil dulu alat pemotong kabelnya ya. Oh ya, maaf sob, di sini rada berisik ya, ada anak-anak kecil yang lagi bermain. Oke, sekarang kita lanjut. Kita akan memotong kabelnya dengan menggunakan pemotong kabel fiber optik ya. Kita coba potong, kita tekan, lalu kita tarik. Oke sob, sudah kita tarik kabelnya dan sudah dipotong ya. Kita lihat, lalu kita kupas bagian luar optiknya ya, yang warna biru. Pelan-pelan kita kupas, harus pelan-pelan ya sob, takutnya nanti patah. Kalau sudah dikupas kayak gini ya, kita bersihkan dulu, bersihkan dari kulit yang nempel biar mudah memasukkan ke dalam konektornya ya. Oke sob, saya akan mengambil alat pemotong fiber optik atau serat optiknya ya. Ini dia alatnya. Kita akan memotongnya dengan alat ini. Kita buka, terus kita akan memotongnya dengan cara diukur ya sob, diukur biar pas nantinya untuk memasukkan ke dalam konektornya ya. Jika dirasa sudah pas, kita akan memotong yang ini ya sob. Memotongnya kita kunci dulu, lalu kita tekan bagian bawah biar seratnya putus. Kalau sudah ditekan, kita langsung buka saja. Kita lihat, coba kita lihat sob. Dan ini bagian yang sudah putus, kita pindahkan dulu atau diamankan, takutnya nanti nusuk jari tangannya. Lalu kita akan ambil senter atau laser, terus kita akan nyalakan lasernya untuk mempermudah kita memasang pas konektornya ya sob. Terus kita sambungkan konektor sebelah dengan senter lasernya sob. Kita nyalakan ya. Coba kita lihat bagian ujung dari kabelnya apakah nyala atau tidak sob.
Ya, sip, nyala. Nyala dengan sempurna ya sob, normal. Kita ambil OPM atau pengecek redaman. Kita buka paskon, tutup birunya, lalu buka tutup ujungnya. Kalau sudah gini, kita pasang tutup belakangnya. Jangan sampai lupa ya sob, kita pasang dulu tutup belakangnya biar memudahkan untuk mengunci. Terus kita akan menyalakan OPM-nya atau pengecek redaman. Nyalakan dengan menekan tombol on. Sudah nyala ya. Kita pasangkan konektor ke OPM-nya biar memudahkan untuk melihat atau mengecek redaman secara langsung. Oh ya sob, saya pindahkan dulu kabelnya ya biar memudahkan kita untuk memasang paskon konektornya. Oke sob, saya sudah memindahkan kabelnya ya. Sekarang kita akan mencoba memasang paskonnya. Kita pasangkan, masukkan kabelnya perlahan biar tidak patah. Sambil kita lihat redaman di angka berapa itu. Ya, udah dapat redaman 12. Tinggal kita kunci. Kita tekan ke atas kuncinya. Hati-hati ya sob. Nah, kita dapat redaman 12 sob. Lihat. Setelah dikencangkan, kita lihat kita dapat redaman 9. Oke, cukup bagus. Baik sekali ya sob. Maaf ya sob, ayamnya berisik banget, mengganggu pendengaran. Oke, kita akan memasangkan tutupnya ya, mengunci untuk mengunci kabelnya biar gak goyang. Kita kunci, putar-putar sampai kuat dan benar-benar tidak bisa diputar lagi. Oke sob, ini sudah kuat ya, kencang. Kita coba buka dan pasang penutup yang warna birunya. Kita pasangkan. Oke sob, mantap sekali ya. Cahayanya sangat terang dan lumayan fokus.